Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zeuqnyir deuq naeq-aer jir parya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq jav-eu garkawv iqnyir deuq-anr jamaeq mawf mir-a arlawq. Siqnya-eu deuq gharduq maqloq-a arlawq. Aerkhawf, iqnan maqsiqnya-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqdanae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq jav-eu garkawv iqnyir deuq-anr jamawr naeq mawf mir-a arlawq. Naqbar tiv-eu baejeq aqduimaf haw kar-euq arlawq. Lurkaf yawhuiq 4 yawyaq 43-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqduimaf haw kar-euq arlawq. Aerkhawf, aqyawf aer-eu, Ngar-aq, meuq hawr-eu pudeuq-anr khawf, Miqyaer uvlanr-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq-anr heulof-aer bimr le-euq mae laer boftaq mae arlawq. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq arlawq. Ngar-aq, meuq deuq pudeuq-anr ir-awr nae, Miqyaer uvlanr-eu garkawv-anr tafler-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir mae laer aer-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer ngaq-anr heu bimr le-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tiq yawbae jeq-aq, Miqyaer bimaeq mawf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer geufmawf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer khar bimaeq lof-aer, Miqyaer khar bingaeq lof-aer, Miqyaer khar bimr-euq lof-aer mr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, aqduimaf haw kar-euq Gaqlaqtiv yawhuiq 1 bae hawnar mawrlar mae arlawq. Gaqlaqtiv yawhuiq 1 bae. Heugar jawr boftaq nga laer ngeur nar, yawzaq kof, Kali-euq guiqlanq yawdzanr nae Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr yawkawr-aer byaerdzae-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr hageuf-euq mirnae, ngaq-anr zanqdui dui ler mir-a. Heulof boftaq mae arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq laer aertaq-euq mae arlawq. Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr nae aqduimaf-anr kurtaq-euq mae, aqduimaf-anr kakhof-euq mae, aqdui-anr kadov-euq mae, aqdui-anr zeurkhof-euq mae. Aerkhawf, nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr hageuf-euq mirnae, ngaq-anr zanqler duidui nya laer aertaq gar yamawr nga arlawq. Maqanr Jarlif lafkhoer-aq, aqcar dawr erhmq keuvle laer aer mae arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqjeq yawq laer aermawf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr nae, Sanqpaq Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer mrle-euq mae arlawq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr zaler mae laq? Tsawrhaqzaq aqyawf-anr zaler-eu yawqtsuif mae arlawq. Aerkhawf, aqyawf-anr byae-eu yawmyaq mae. Heugar aqduimaf ghaq jov yur geuf paq nga. Aqda Miqyaer bingaeq mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu tsawrhaq deuq-anr, iqnan khawf tsawrhaq deuq ghawqmya byae mae arlawq. Heujeq mr nar Miqyaer maqgeuf mawf-a, heujeq mr nar Miqyaer maqgeuf mawf-a laer dawrcoeni maeq-eu baqdanae, iqnan Sanqpaq Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tsaqtsaq ni maeq-eu tsawrhaq-anr aqcawq byae-eu mae arlawq. Aerkhawf, aqcar dawr irhmq keuvle, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr taf-eu Nawmaf heulof mr khawf jeq maqngeur-a, heulof mr khawf jeq maqngeur-a, heulof-aer gaf-awq jeq maqngeur-a, heulof-aer pov-awq jeq maqngeur-a. Arlawq, iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya jawr mae arlawq. Nawmaf aqjeq mr khawf ngir, aqjeq gaf khawf ngir za mae. Aerkhawf, tserbymr tiqbymr dawvlar laer maeq-eu mae arlawq. Heu-aq, aqcar dawr irhmq keuvle mae arlawq. Guiqlanq laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq mae arlawq. Iqnan aqduimaf Jarlif yawoer bae hawler kar-euq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 6-eu bae hawler ngaejawr-aq, Noraq paqyaq Sanqpaq Miqyaer khar bimaeq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer khar bimr mawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer khar geufmawf-eu jeq-aer, Sanqpaq Miqyaer khar bimaeq-eu jeq-aer aqyawf maeq-eu mae arlawq. Noraq paqyaq aqcawq zaler mae laq? Maqzaler-a arlawq. Maqzaler-eu uqtaf aqyawf paeq-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-eu mae. Aqyawf paeq-anr byae-eu mae. Aqyawf paeq-anr bae naqghaq-euq mae. Aqyawf paeq-anr uir-eu mae. Arlawq, heu-aq, Noraq paeqyaq guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu mirnae laq? Noraq paeqyaq Miqyaer nae bimaeq-euq lof-aer maqmaeq-eu mirnae-a laq? Noraq paeqyaq Jarlif-anr tsaqtsaq ni maqngaeq-eu baqdanae-a laq? Maqngeur-a nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer bimaeq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae khar khaer-euq lof-aer mr-eu baqdanae mae. Sanqpaq Yeqsur uqsoe Lurkaf yawhuiq 4, yawzaq 43-aer jov-aer taq nga. Ngar meuq doe-aer, danrtav doe-aer, pu doe-aer, ir-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq-aer maeq-ir mae jeq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bimr le-euq gar mae laer aer-eu mae lawq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aer mr-eu gharduq Yeqsur-euq gar mae lawq. Khoerlof-aer durni aqdui-euq gar mae. Aqmeq. Teumirnae nyir deuq-or, mirtsaq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu deuq-anr, iqnan khawf tsawrhaqzaq deuq maqnarhaq nar-a lawq. Iqnan khawf tsawrhaqzaq deuq maqnarhaq mawf-a lawq. Iqnan khawf tsawrhaqzaq deuq maqgeuf mawf-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr jir aqcawq heulof-aer bi-euq mae. Aqyawf-anr nyaef-eu laejae mae, aqyawf-anr saef-eu laejae mae lawq. Aqyawf-anr ghawqmya pov yaeqbawq-aer janr-eu laejae mae. Aerkhawf aryamq maqtsaq-eu baqdanae Miqyaer aqkawq maqbif-a lawq. Teumirnae nyir deuq-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq marmarni ghae-eu hmq-anr hageuf-euq tsawrhaq pyeuf nar, aqdui-euq daefzir guiqlanq baw-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Khoerngae ba, sanqpaq Daqwir aqyawf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq aqcawq-euq miqzaq ghawrka-eu gar mr yaf-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu pavlawr pae Naqtaf-anr khaer-awr nae, sanqpaq Daqwir jawrgar bilar-euq mae. Bilar-awr nae, pavlawr pae Naqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Naqtaf khoerghaq, Daqwir jawrgar, sanqpaq Daqwir jawrgar lar-awr nae, Miqyaer kharbi aermawf-eu lof-aer, Miqyaer kharbi ngaeqmawf-eu lof-aer, Miqyaer kharbi mrmawf-eu lof-aer mrlar-euq mae lawq. Sanqpaq mr gar maqtsaq laer aerlar nar, saef-eu aqkawq-aq jav-eu mae lawq. Sanqpaq saef dzae nya-eu mae lawq. Aqyawf yaer ghawqmya cu taq-euq mae. Yaqkhav ghawqmya cu taq-euq mae lawq. Aqyawf saef nya-eu mae. Aerkhawf saef maeq laq? Maqsaef-a. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeqlar-euq, Miqyaer bi aer-eu lof-aer aerlar-euq, Miqyaer geufmawf-eu lof-aer maeqlar-euq gar, Daqwir narhaq geuf-awr iqbax noeqpov-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan khawf, Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqtsaq ni Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu tersar yagaq ngae, noeqpov-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf nuima lavsav nae daef daef kar-euq 1 Sanqpaq yawhuiq 16, yawhuiq 17, yawhuiq 18, yawhuiq 19 heudeuq-eu gui ngae, Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer mr-eu, Miqyaer bingaeq mawf-eu lof-aer ngaeq-eu tiq ghaq laer jawr nae, Miqyaer maqbi maeq-euq khawf, guiqlanq dawq yawqjeq yawq maeq-eu 450 ghaq laer jawr yaf-euq mae lawq. Sanqpaq Aqhar-euq jawr-aer, aqyuif deuq-or, garkawv heu-anr mqpaq sharnoeq haw kar-euq. Erliryav nga taq ngeur nar, Miqyaer bingaeq-eu lof-aer ngaeq-eu mae. Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu mae. Sanqpaq saeflar gar maqguv-a. Aerkhawf, sanqpaq deuq aqyawf-anr yaler mae laq? Sanqpaq ma deuq aqyawf-anr yaler mae laq? Mirkhanq-anr bae dzoeqdzaq mr-eu deuq aqyawf-anr yaler mae laq? Maqyaler-a. Maqyaler-eu uqtaf, aqyawf-anr nyaef-awr nae saef-eu laejae-eu mae. Iqnan, tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-eu tsawrhaq-anr maqza ler-a. Aerkhawf, pavlawr pae ma laer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq 450 ghaq nga taq laer ngeur nar, tsawrhaq geufmawf-eu lof-aer maeq-eu mae. Tsawrhaq nuikhanr shirni maeq-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir gar maqsar sawr-a. Aqyawfmaf daefdzaq lar nar ghaq ma laer. Sanqpaq Aqhar nuima tsaqni maeq-eu mae. Sanqpaq Aqhar miqyaq nuima tsaqni maeq-eu mae. Sanqpaq Aqhar taf-aer teq-eu yawhuiq yawmanr deuq nuima tsaqni maeq-eu mae lawq. Teu-eu baqdanae aqyawfmaf daefdzaq lar-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq myavnuiv nae hawnar-aq guiqlanq yawr za gharduq mae lawq. Sanqpaq nuima tsaqni maeq, tsawrhaq nuima tsaqni maeq-eu baqdanae, or, pyurshuir ghawqmya javlar-awr, arlawq, lo kar nga nymq-mr sarkaq aer lef nar, lo kar deuq kar tawrlawsaq yawmuiq baflof-eu deuq baflof, arlawq, nymr yawmuiq jawr deuq jawr, lokeu saeqkaef yawmuiq jeq lof-eu deuq jeq, arlawq, tsawrhaq aqyawfzaq nuima tsaqni maeq-eu baqdanae, tsawrhaqzaq geufmawf-eu lof-aer maeq-eu baqdanae, tsawrhaqzaq deuq bi-eu mae, arlawq. Khoernar, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, or, saqlaq teughaq-anr Miqyaer yawr zmq nga laer haw-eu mae, arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, siqyaq jir-euq myavnuiv nae hawnar, sanqpaq Aqhar naeq-aer jawr-eu 450 ghaq khoer-aq, Miqyaer yawr zmq nga, Miqyaer guiqlanq yawr za nga laer hawpaq-aer ghae mae lawq. Iqnan khoerlof-aer hawluf ghawqmya jawr-a lawq, mirtsaq khoertav. Aerkhawf, Miqyaer bimaeq lof-aer maeq-eu, Miqyaer bingaeq mawf-eu lof-aer ngaeq-eu, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer mr-eu Erliryav nga taq laer ngeur nar, sanqpaq deuq saef-eu laejae baqdanae, khoerbav bawrtsanq bawrdanr gawqjawq ghaqlawq doeni, lokhanq lawrgur doeni, lawrbaq gawvzaq doeni, caev yaf caev yaf-aer shaq-eu mae lawq. Tormar-iq, Erliryav Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmaeq-eu mirnae-a laq? Miqyaer geufmawf-eu lof-aer maqmaeq-eu mir-a laq? Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maqmaeq-eu mirnae laq? Maqngeur nar, Jarlif-anr maqtsaq ni maeqbanq-eu mirnae la ya saqlaq laq, Erliryav? Maqngeur-a. Miqyaer bingaeq mawf lof-aer ngaeq-eu, Miqyaer bimaeq mawf lof-aer maeq-eu, Miqyaer bimr mawf lof-aer mr-eu tsawrhaq-anr, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq byae-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima lavsav-awr yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf geufmawf-eu lof-aer aqdui-anr bimaeq mawf-euq mae. Aerkhawf, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, arlawq, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq javlar gar taef-aer dawqpae taq-awr nae maeq-eu tsawrhaq-anr zaler dzaeq-eu mae. Iqnan tsawrhaq aqyar ghaq, aqpar ghaq, aqmuiq ghaq nae kur-euq kur-eu-aer guiqlanq dawqmaeq mae-aer, caer ghaq duidui nga, arlawq. Iqnan caer ghaq-eu tsawrhaq myaqmyaq ni, Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu deuq, maeq gar maqnarhaq nanr-eu deuq pyeuf-eu mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmyani tsawrhaq aqpar ghaq aqpar ghaq-aer guiqlanq dawqmaeq gar narhaq luf-eu tsawrhaq myaq duidui mae. Maeq-eu ghaq khawfni laqkhaq caer duidui mae. Pyurshuir yalar-eu mae, arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq heulof-aer gar laqkhaq caer-eu-aq, aqjeq ghae mirnae caer ghaq nga. Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu deuq maeq gar maqnarhaq nanr-eu baqdanae, Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu deuq-anr aerdoer-eu, Kalizaq armur-anr aerdoer-eu, Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr naq gha-eu saqlaq deuq maeq gar narhaq mawf dzaeq-eu mae. Ghaq yawr za nya, khoerghaq yawr maeq nya laer hageuf mae, arlawq. Aqcawq-anr maeq doer-eu saqlaq deuq maeq gar narhaq narhaq-aer, arlawq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer garkawv heu sharnoeq tser mawr nae yawdaef maqdaef nar, aqyuif nyir deuq-or, aryamq ghawqmyanr maqpar jav mae de. Aryamq ghawqmyanr maqpar jav-eu mirnae, aqduimaf nuima lavsav kar-eu laer heulof cawq mawf mir-a, arlawq. Iqnan aqduimaf yagaq-euq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngaejawr-aq, yawqha gharduq guiqlanq pyeuf mir-a laer ngeur nar, shaernaeq-aer nae aqdui aqkaqzaq gharduq jir laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq mawf mir-a, arlawq. Nya-eu baqdanae maqngeur, bym baqdanae maqngeur, arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae artiv heu tiv-anr bijawr laf-euq baqdanae ghaenya-eu lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni ngaeq-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Ngaeqlaeq tmrlaeq-euq yawqjeq navluf gharduq aqyuif nyir khawf tanqsar ma, arlawq. Miqyaer khawf tanqsar ma, arlawq. Teumirnae iqnan yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-eu nae, yawqghaq navluf tiq ghaq lof-aer sharnoeq sharsawr tserpav birpav-awr yawdaef daef kar-eu laer, gaq-eu zifnyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.